Lamsago borom gwnang Sir Prashant Gandhi da wngkha? Ao Ajit, bahai tong? Sir, ang kaham no, nono lamsago. Do, tamo bahaisa? North East khorango. Wngkha se tabuk ni jeta tongwi aro no chwng mano kha je paper potro potrika rogo pharijak je nini o thanai 9 months ni swkang je patimung Amtoli nwng jokhon SDPO barja tongphuru kaisa jamila no twi abono twi legal hwnwi bro, sorry, illegal nini je misuse khlaikha power no hwnwi Tripura Human Rights rok je siddhanto khlaiwi kaisa saklaikha nini 25,000 khlaiwi nini beton hoite je injured wngnai, bujagwi injured wngnai rok yakheba khoti wngnai rok no ma rinai hinmani abo nwng kunu legal babe yakheba sorkari babe ma da mankha sir notification rok? Ang no sorkari babe ani department kunu kichu jana yako, eba esara bo ang tabok phataro se ani kaisa paribarik samungni bagwi ang phaimani, bisik bihik bwsa tubui. Abotwi kunu ang kunu khobor maya ko ani authority hoite. Oh, hwnkhe abo bobo hai wngwi chwng saimamani to sir, Amtoli hai thairogo jonojati yakheba aro upojati ba Tiprasa rok kunu emon officer aro posting maya kirima singsa jaga hai de hinai tamo hinai phiyaba nwng mankha nini samung kaham ni bwthai Teliamura amchaio phunugwi, tamoni bagwi o patimung ni yagulo dono abo kunu nwng comment khaina muchung? Ang o somoyo khaigrak Ajit. Acha, acha. Karon jeta wngwi thangkha, to wngwi thangkha. Jeta ano borok khainani, borok to khaikha no ano. Arani nori rohoka, rohoka, ani chayani bagwi do rohoka, kahamni bagwi do rohoka, saimiya. Ta hwnkhe ang khe wansukha je ani kahamni bagwi borok ano rohoka hwnwi. Ang bagwi borokno ang hambai yapharo. Hwnkhe buphuru rogo haste rogo phirogwi phainani sir? Ako ang tabo train no tongo. Tabo ako Hojai o sokpaikha. Train bai phai tong ta. Sir, sir. Belai hambai sir no kwrwngma bagwi nangkhe ulo kwrwnglainai sir.